Stripe Commerce September ahin pelangit hedi malong langkang lumat dumapan sanghan kerata. Sonsi, wasik ni pai ketrok siarni ni jangkar Bianglong District All Hills Tribes Kamar of Chamber and Industries ahin pen bijong constituency arlo kedo Lalmati Sangsuki lapen debok teraya rong langkang lo don rong pria rong arada pan kirap kapajer dam lapen labang solang kethya dim kahumre damalong kejo hormu sang jangthu koruyate ingti haihui pusitami ron dekang lapen Hills Tribe Commerce of Chamber and Industries ahin pen alang likyong kaning je panalam thila pen hala dakara tatuma hin pen kaning je panalam thile arjupon sina so prangsi pini dak media korte injil dona tuma pantame nili hin pen ladam pajerlo lasi piniarni nilitum dak sansika mane sansuki lalmati area tame nilitum dak wanglo lasi alang ni tumhan tame ilitum ning doan pen alang ni tumhan paname kera bi phan sisik lo lasi nilitum haladak pen ilitum All Hills Tribe mane Chamber of Commerce ahin pen nilitum alang ni tumhan pajir ponlo lapen nilitum tame ladak nangacetong ratum do alang ni tumakisung akilak itum tache theklong lo ilitum ainjir tum itum korte tum tame sung pigasonsi tum thekpon lo langsi alang ni tum tame alang ni tum pha ningduk pensi ni tum thekpon long pensi alang ni tum pha tame asap sabet tame nilitum hin pen tame pipon nangko pu itum chingwai pensi pipon lo nasi piniar ni tame nilitum dak kewang long ke alang ni tum akisung ke lak joine sini tum dak wang long lo lapen none prang tame nilitum tame laan mane laan su ki pilong jia phan mane nang nitum tame si nang support don tha lapen nitum tame laan su ni tum tame nang cherap tu don po tasini nilitum dak sansuki ria tame ni phana ne la sansuki ria mate lalmati ria lo lasi nilitum dak ansi nang ron lo nang ba kadowe don kan ba de kado kawe don pharo isi ma don pharo isira kep lan si dui bon jadi konto na ani nang kirap ni din kom ani ni sam pik anu sa lalo kom hedi ni he pa chui phai lang ki theta hem ru brai an ro lalo arulon tan ko ani no nang ni tum kisung ni li phanang kirap ni tum aro mene ni tum aja karna kirap ko ani ning ki sam nang choro pa lo sa la penona son aprang ta son ang kirap wang lo ma la so la son ang kirap apang ki non telang ki ba oh pini jela bang sorong piding pen phong kon bag dolo langit he bang ta patahini bang anu sa non pen patahini bang siam sa na pipom lo siam sa ta sang ta nang pilo pipom lo si tanong so nang kirap ang ginon telang jala yung Chambers of Commerce and all Hills Chambers of Commerce pen pini ke bang alang li tumhan president secretary pen choru par lo tum dak kisung ke boy rat tumhan langit he ke jok ni phan kisung ke boy pen sang lapen da inti lapen ke jangthu roite lapen kadowe rat tumhan ta tuning di lo lang tumhan pan su se prang ting thori phan lang tumhan tum ahin pen churu tuning pene ahin jume na pidung lo lasi rat ki sung hot son ke jirap thek phansi itum ta prang ta matha dunang po akwa lang tumhan choru par nang po fransi media korte ampare da garat lalmati arat sansuki mane lalmati lo masi dili tuma central committee bange ama latume bangne delo inike asaptu ba sungchelo latum nane ke dam asaptu mane bikhek kam du poklo masi la chitong delo ama laso ahin ben lat nilitum sike banglo masi dake banglo ke langlo sob anton thesi lang pen nim thai lasi nilituma ahin pen non ke sang van lo pene proithe van lo pene la jang thu ne la hai van lo masi dak mane na litum hansi ta jip po jalo